Wi tid i d-ittwalin TQ5, mazal-aɣ nettwali-d akka timuɣliwin d ugar n Yiqbayliyen i yellan deg unnar n tsertit ilmend n tmurt n Yiqbayliyen. Twalam-d yakan Lyazid Ɛabid, win iheddren s yisem n ukabar URK. Twalam daɣen Ḥemmu Bumedyen, win iheddren s yisem n RPK. Tura nruḥ ɣer le MAK. Le MAK, nextar-d win yettmeslayen s yisem n le MAK dagi di Lmarikan Ugafa, wagi d Ɛmer Lekḥel, ma yenna azul fell-ak a Ɛmer. Azul a Racid, azul i wid i d-yettwalin TQ5. Ɛmer, voilà, twalaḍ, ffɣen-d igemmaḍ n tefranin-agi, qqaren législatives-agi n Lezzayer, kif kif, atan zéro-nni yawed di tmurt n Yiqbayliyen. D acu d tamuɣli neɣ d taɣuri n Ɛmer Lekḥel? Azul a Racid, azul i wid i d-yettwalin TQ5 abrid nniḍen. Akken i qqaren, tagi c'est la blague du siècle. D'ailleurs, iḍelli les élèves-iw n taekwondo, tagi s-d-ḥkiɣ d tamɛayt. Nettaḍsa, parce que toutes les séances, toutes les ouvertures, nxeddem-itent akka, nettawi-d timucuha n teḍsa, neḍsa-d ciṭuḥ. Un supposé président d'une supposée république, i k-yennan le nombre importe peu. Iban usigna s tekkat, akken qqaren. Ma votan, ur votan ara, lfilm ad ikemmel abrid-is. Taneggarut daɣen, la blague taneggarut, ak qqaren i Tizi Uzzu, ad nemmeslay kan ɣef Tizi Uzzu, ɣef tmurt taqbaylit, akked din i d-ffɣen, axaṭer les résultats i walaɣ, ahat ffɣen-d anda nniḍen, ur ten-walaɣ ara nekkini. Yenna-k i Tizi Uzzu votin 0,72%. Ur wwiḍen ara même pas 1%. Et malgré ça, ad ten-id-iniɣ les chiffres-agi s tefransist ay semḥen wid i d-yettwalin. Ad ten-id-iniɣ s taɛrabt, wehhaɣ ɣer i taɛrabt, ad ten-id-iniɣ s teqbaylit, ur ten-ssineɣ ara, axaṭer nettwasteɛmer, ur nesɛi tellement, nettwasteɛmer, ur nessin ara tameslayt-nneɣ. Yenna-yak 0,72% i Tizi Uzzu, en tant que wilaya, un département, amek ara s-nsemmi, et ça n'a pas empêché ssufɣen-d 11 députés. Alors, ma ara tebḍuḍ 0,72 par 11, acḥal ara d-iffɣen? Ma ara tebḍuḍ 4000 votants-nni neɣ acu sur 11, acḥal ara d-iffɣen? Snat, plusieurs lectures tzemreḍ ad tent-txedmeḍ. D'abord, wigi les candidats-agi d-ibedden, ur ttsetḥin, ur ttneḥcamen. Ma ur votin ara fell-ak ula 100 yemdanen, amek azekka ad tcufeḍ lḥal-agi, ad truḥeḍ ad tiliḍ d député neɣ d membre de l'APW neɣ je sais pas quoi. Tamurt-agi i irukunin, neɣ qui est en train de faire appliquer ces résultats, neɣ ad sbedden wigi fu votan, axaṭer sur les 0,72%-nni, amur ameqqran d les militaires, wayeḍ d iǧadarmiyen, wayeḍ d la police. Neɣ tzemreḍ ad txedmeḍ leḥsab, ad d-tafeḍ belli même la police i d iǧadarmiyen i d les militaires ur votin ara. Axaṭer il y a plus de 10%, les services akk i yellan di tmurt n Leqbayel, il y a plus de 10%, on va dire plus de 25%. Même pas, ur wwiḍen ara même pas 1%. Amek ara d-mmagren azekka imdanen wigi, yerna neẓra akk les élus-nneɣ à quoi ils servent, msakit, malheureusement. Ttwakellaxen wid-nneɣ le FFS, wid-nneɣ le RCD, auquel je rends hommage, axaṭer nutni, nniya-nsen ttruḥun akken ad bnun, akken ad qeɛden tamurt, akken ad xedmen, ad d-awin aman, ad d-awin trisiti, ad d-awin umal. Akka tura nekkni aql-aɣ d tamurt, nous sommes un pays du tiers-monde. Plus tiers-monde que ça, tu meurs. Les responsables-nneɣ, wid fu nettvuti, ad sen-rreɣ tajmilt un million de fois. Acu kan ilaq ad dduqsen ciṭuḥ. Tamurt taqbaylit, les villages-nneɣ ttefranen-d arraw-nsen, wid akk yelhan, les meilleurs enfants. Tawiḍ ad t-id-tesbeddeḍ d lmir, neɣ d membre de l'APW, neɣ de l'APN, ad sen-nexdem tabɣest, ad sen-nefk afud, ad sen-nefk ayen i nebɣa akk-nni. Et malheureusement, mi ara yaweḍ ɣer la mairie, ma yella président de l'APC, ilaq-as ad iruḥ ad isṭebṭeb i ccaf ddayra pour une bricole de rien du tout. Ma yella i la wilaya, ad iruḥ ad isṭebṭeb daɣen i lwali. Ma yella i l'APN, ad iruḥ ad isṭebṭeb i sidi-s, le ministre. Ils n'ont pas l'ossature, neɣ ad d-nini, parce qu'un élu du peuple, un élu du peuple, iruḥ i la mairie, neɣ i l'APW, neɣ i l'APN, c'est un élu du peuple, il a la même valeur qu'un président d'une république. Ilaq ad idifandi Ayen i ɣef i votin warraw n tmurt-is, ayen i ɣef i t-id-ssulin. Ilaq ad yesɛu les droits. Malheureusement, msakit ur sɛin ara les droits. On a vu combien de maires yestaxer-iten lwali. Lwali, c'est un officier. Wwin-t-id, sersen-t-id sufella-nsen. Acaf daïra, ikumandi, yezmer ad yestixer lmir. Meḥsub d taɛeggunt. Acu kan akka, ilaq au moins tamurt n Leqbayel ad d-taki. Ahat nekkni tura ḥesben-aɣ d iderwicen, wigad yekkaten ɣef timunent n tmurt taqbaylit. D tagi d tidet. Ad tebɛeɣ tamurt-iw nekkini, taɣiwant-iw n Makuda. On n'a jamais voté pour un chef de daïra. Amek akka chef de daïra i iḥekmen lmir-agi? Amek akka d aǧadarmi ad d-yas ad s-ixeddem lqanun i lmir? Amek akka le commissaire de police yerna lmir? C'est quoi? Ur nvuṭ ara nekkni ɣef le commissaire de police. Les États-Unis ttvuṭin ɣef le shérif. C'est un élu. Il a le droit de faire ce qu'il fait. Nekkni nesɛa ara si loi. Nettvuṭ ɣef lmir, ilaq d lmir ad ten-iḥekmen akk wigi. Le chef de daïra, ilaq d lmir ad t-iḥekmen. Mais c'est pas ce qui se passe. Atan ma première impression a Rachid, d ihdumen, mais d aya. Aseqsi d-iteddun a Ɛmer, d akken twalaḍ, ma tmuqleḍ s telqayt igemmaḍ-agi i d-yeffɣen, ɣas ulamma 4900 i yellan deg umedya di Tizi Uzzu i ivuṭan, donc suffɣen-d 11 sièges, icba-ya, walaɣ am akken, même les 11 sièges-agi, ils sont un peu, ccɣel, bien calculés, bien répartis, ɣef leḥsabat-nsen, tesɛiḍ le FLN yesɛa deux sièges, le RND yesɛa deux sièges, les indépendants, i yellan zeɛma d Leqbayel-nneɣ, yeɛni, yiwen deg-sen d Wahab Ayt Mengellat, yesɛa deux sièges, ma d wiyaḍ, donc, ad nekkes akk lecɣal-agi, ferqen-ten akk ɣef ikabaren i d-ixelqen d imaynuten, c'est des partis généralement islamistes, neɣ appartenant au pouvoir, ladɣa Tebboune, win i d-yesnulfa parti-nni-ines akken Nida Lwaṭan, yeɛni c'est une coalition autour de Tebboune, yesɛa deux sièges, tesɛa daɣen Ǧebhet Al-Iḥsan, neɣ Lḥisn Lmatin, wagi c'est du jamais vu, yeɛni, di tmurt n Leqbayel, yesɛa un siège. Daɣen Ṣawt Ccɛeb, c'est un parti proche du pouvoir, akken tura, yesɛa un siège, yesɛa daɣen Lmustaqbel un siège. Donc, ccɣel, nekkini walaɣ am akken c'est bien calculé, de sorte que la coalition arabo-islamiste n le pouvoir tili tekka. Donc, d acu d tamuɣli-inek ɣef igemmaḍ-agi? Acu ay d-, Rachid, d'abord, akka ten-id-udder, donc, les partis qui ur ara taɛrabt ur zmireɣ ara, même pas, d-ɛawdeɣ ad ten-id-udder, akken i llan akk le pouvoir, et y compris Wahab Ayt Mengellat, avec tous mes respects i baba-s, Mbarek Ayt Mengellat, i ixedmen amezruy n Wahab-agi, akken i s-yenna Lwennas, iɛemmed neɣ yettekka, neɣ inez-as ulac. Amek, atan a sidi, nekkini aql-i ffɣeɣ akk ubrid n lḥirak-agi. Même lḥirak yessawel-d, yenna-yak ur nettvuṭi ara. Le FFS et le RCD ssawlen-d ur ttvuṭin ara. Leqbayel akk ssawlen-d ur ttvuṭin ara. Nekkni aql-aɣ s lmak, nous sommes exclus. Ma nessawel-d ur d-sellen ara, ulac win i ɣ-d-isellen. Amek akka Wahab Ayt Mengellat iruḥ ihwi. D lɛib, d lɛib ameqqran fell-as. Ma yella wacu s-ṭṭfen, neɣ xedmen-as chantage, izmer ad d-nini, axaṭer ula d Ḥannac, ad t-yerḥem Rebbi, iban meskin s chantage i d-selḥuyen. Donc, ula d wagi, yezmer lḥal yella wanda t-ṭṭfen, zeyyren-t, xeddmen-as chantage. Autrement, ulac aqbayli, ulac aqbayli i d-teǧǧa teqbaylit, i yessnen taqbaylit, ara d-ibedden i tmacahut am tagi. C'est impossible. Ça n'existe même pas. Tzemreḍ ad d-tawiḍ même, ma d-nniɣ aqbayli, axaṭer nekkini d aqbayli, ḥemmleɣ taqbaylit, mais tu vas aller dans toutes les, i tmura medden akk i k-yehwan, anda yella umdan, anda tella temdant, anda tella la dignité, anda yella l'honneur, ton peuple refuse des élections, kečč ad tcufeḍ lḥal-agi, ad truḥeḍ ad tbeddeḍ di lmir-nneɣ, d député, d lɛib, mačči kan d lɛib, comment il va siéger demain? Acḥal i s-fkan? Atan Wahab Ayt Mengellat, ad d-nini Wahab Ayt Mengellat, as-tefkeḍ 1% de ces 0,72. Acḥal ad d-iffɣen akka n yemdanen? 200 neɣ 300? Ila ur tvilni kan Tizi Uzzu, amelyun n yemdanen i izedɣen dinna. Amek akka? En tout cas, d sseḍsayen, on peut les faire dans un journal satirique. Ɛmer, donc, atan sya kra n wagguren ad teffɣent les élections communales, et c'est les dernières. À la fin, ma yella dɣa dans quatrième zéro, di les communales, dayen, c'est une sorte de référendum, hein. C'est comme si Leqbayel, voilà, donc, s anga nniḍen. Acu d tamuɣli-inek? Tura cad, wagi lukan d abrid i nettwali à partir de, déjà, lvuṭ amezwaru, tvuṭ ara tamurt taqbaylit, ifra lfil, ifra, ifuk unnar, ur vuṭin ara seg ur k-bɣin ara. Soit ad tt-id-nsers ar ṭṭabla, ad tt-nmeslay, iwacu ur vuṭin ara Leqbayel, soit ad tt-id-negzem akken ur vuṭin ara Leqbayel, d tin i d tamurt-nneɣ. Il n'y a pas, meḥsub ulac un autre scénario. Tu fais des présidentielles, neɣ des législatives, am tigi pour l'APN, neɣ wid n l'APW, neɣ wid nniḍen. Une fois, une région ur tvuṭ ara, ça porte un grand sens. Tu dois respecter ce peuple qui n'a pas voté. Kika, ma ur tqudreḍ ara, ma ur tqudreḍ ara imdanen i ttidiren dinna, ma ur tqudreḍ ara les citoyens i yellan dinna, iwumi tessawaleḍ ass nniḍen? Yerna les citoyens-agi tura, les citoyens-nneɣ, nekkni Leqbayel ur nettmeslay ara ɣef wiyaḍ, xas ẓriɣ-ten amur ameqqran i tmurt tazzayrit ttɛicin dans des conditions plus misérables que la Kabylie. Nekkni tmurt n Leqbayel ur nesɛi ara ula d aman i d-ileḥḥun i robinet. Il y a pas un robinet i tmurt n Leqbayel deg wayed i tzemreḍ ad d-tɛemreḍ, ad d-tagmeḍ aman ad ten-tesweḍ. Celui-là déjà, c'est un baromètre. Tu mesures la confiance d'un État et son peuple. Ur zmireɣ ara aman i d-ittazzalen i robinet ad ten-teswa, donc ulac aman i k-ideg. Ad truḥeḍ ar lbank ad d-tawiḍ idrimen, ulac idrimen. Ad truḥeḍ tameddit teɛyiḍ di lxedma, ad s-tiniḍ ad waliɣ une émission neɣ ad waliɣ les informations, ad d-tafeḍ ulac trisiti. Ad truḥeḍ ad tkunektiḍ ar l'internet, ulac l'internet. Et le plus grave, c'est que ad truḥeḍ ar la poste, ad d-tawiḍ idrimen-ik, ama tu es un retraité, neɣ tesɛiḍ, telliḍ d axeddam, neɣ teǧǧiḍ iṣurdiyen-ik din, truḥeḍ ar lbanka ur k-ttaken ara iṣurdiyen-ik, tuɣal ad d-tawiḍ inigan, tuɣal ad d-tefkeḍ kan amelyun, tuɣal ad d-tefkeḍ kan 2 imelyan, truḥeḍ ar la poste ulac iṣurdiyen, ad txedmeḍ. D'ailleurs, les bandits akk imeqqranen, imakuraḍen akk imeqqranen i ttilin zdat lbusta Tizi Uzzu, zdat lbusta Tigzirt, ttɛassan imɣaren, timɣarin msakit. Amdan ara ibedden 5, 6 swayeɛ akken ad iruḥ ad d-yawi tajerniṭ-is, mi d-iffeɣ syin, yeɛya, yefcel, il perd ses nerfs, il perd sa vigilance, ad d-yas yiwen uvoyou, ad s-ten-yaker, neɣ d nutni maḍi i d lḥukuma widak yettakren. Il n'y a aucune confiance gar le citoyen i d lḥukuma-agi. Une fois que la confiance est rompue, même uxxam, a Racid. Une fois que tu perds la confiance gar-ak d twacult-ik, d warraw-ik, neɣ d tmeṭṭut-ik, neɣ d waytma-k, il reste plus rien. S'il n'y a pas de confiance, il n'y a rien à faire ensemble. Ur tezmireḍ ara ad tebnuḍ. Amek ara tebnuḍ akka? Même tura tesɛiḍ l'énergie, tesɛiḍ tiktiwin, ad truḥeḍ ad tebnuḍ l'usine. Ur tezmireḍ ad tebnuḍ di Lezzayer. C'est impossible. Tu n'es pas sûr. Ma teḥwaǧeḍ la matière première, tu n'es pas sûr ad k-d-awin la matière première. Ma teḥwaǧeḍ ad txellṣeḍ ixeddamen-ik, xir-ak tesɛiḍ une petite entreprise, ayen i tebɣuḍ tewweḍ. Tesɛiḍ sin ixeddamen, neɣ 100 ixeddamen, c'est la même chose. Truḥeḍ ar lbank ad d-tawiḍ iṣurdiyen, ulac iṣurdiyen. Mais ixeddamen-ik, kečč amek ara sen-tfehmeḍ? Parce qu'ils ont des familles à nourrir. Ils ont des enfants qui vont à l'école. Ma tewwiḍ ara ad xeddmen ar ɣur-k am les esclaves, ass-nni mi d-tewweḍ la fin de semaine, la fin du mois, truḥeḍ ad d-tawiḍ iṣurdiyen, akken i lbank ad k-d-fken 50 imelyan, neɣ ad terǧuḍ dinna. Donc, c'est là, la confiance est perdue. Tura les quatrièmes élections ad ilint, ur ttilint ara, je suis sûr que la Kabylie ur tettvuti ara, les frontières banent. Teqqim-d kan yiwet temsalt, teqqim-d yiwet temsalt. Ayɣer nekkni nettḥewwis ɣef timunent, nettḥewwis ɣef l'indépendance? Mačči d leɛqel i ɣ-iffɣen. Neẓra belli qu'il y a aucun espoir à construire quelque chose i d wigad-agi. D nutni i iremplasin Fransa. Fransa d tamurt n Leqbayel i tt-issufɣen. Akken i ruḥ ad d-nadiḍ deg umezruy, ad d-tafeḍ Fransa d tamurt n Leqbayel i tt-issufɣen. Ur ɣ-iffiɣ ara leɛqel akken nekkni ad nḍegger Ḥasi Mesɛud, neɣ ad nḍegger Tamanrasset, neɣ ad nḍegger atmaten-nneɣ n Wehran, neɣ n Ɛennaba, mais ur nezmir ara ad ten-id-nsellek. On ne peut pas. Ma teqqimeḍ tettɛummuḍ di lebḥer, twalaḍ keččini tettwezzaneḍ 30 kilos, twalaḍ yiwen yettwezzanen 30 iqenṭaren, yečča-t lebḥer, acu ara txedmeḍ? Tzemreḍ ad tessiwḍeḍ i les secours. Xaṭer ma tneggzeḍ ad t-id-tekkseḍ, ula kečč yečča-k lebḥer. Ur tezmireḍ ara ad t-id-tekkseḍ. U nekkni i yesɛan 8 imelyan, nutni i d-iqqaren nesɛa 8 imelyan. Ur nezmir ara ad nsauvi 40 millions, parce que l'objectif-nneɣ nekkni, ce n'est pas de sauver l'Algérie, nebɣa ad nsauvi que Tamazɣa. Et pour sauver Tamazɣa, akken i k-qqaren, ur s-tettakeḍ ara yiwen iselman. Ad s-tefkeḍ tasennart, ad s-tḥefḍeḍ amek ara d-ipici. La Kabylie ma d-tawi son indépendance, Imaziɣen akk yellan di Tefriqt Ugafa ad d-akin, ad d-dduqsen, ils vont chercher leurs droits, ils vont chercher à faire leur État. Une fois nexdem akk, nxedmen Icawiyen, nxedmen Itergiyen, nxedmen Icenwiyen, nxedmen Imuca, nqeɛɛed iman-nneɣ, à ce moment-là, nezmer ad nfédérer, nezmer ad nebnu tamurt, ad nɛiwed s wadda, nezmer kullec. Mais comme elle est maintenant, c'est impossible. C'est vraiment impossible. Ur nekreh yiwen, ur nɣunza yiwen. On n'est pas là pour dire Aɛraben ad kkren, ad ruḥen, ad ruḥen ar tmurt-nsen, même si yiwen d nekk bɣiɣ ad ceggɛeɣ akk Rebbi-nsen ar tmurt-nsen. Mais bɣiɣ plus ad ten-id-ssakiɣ, ad ḥewsen, ad nadin ɣef uẓar-nsen. Ad uɣalen, ad awin cette dignité, cette liberté, ad ilin d imdanen. Nekkni tura aql-aɣ ad nettargu, ad twaliḍ arraw-nneɣ ad ttruḥun s teflukt, ad traversin, ad ruḥen ar l'Europe. Anwa i izemren ad yeṭṭes? Anwa i izemren ad yeɣleq iẓri-s, ad imdel akal-nni-s? Ma tesɛiḍ mmi-k yesɛan 20 sna, neɣ 25, neɣ je sais pas quoi, ad tuggadeḍ kul ass, arma tufiḍ ad iruḥ i teflukt ad t-ččen iselman. Au lieu de rêver construire chez nous, ad nebnu tamurt-nneɣ, nekkni ad nettargu. Aql-i nekkini yiwen d nekk, aql-i rewleɣ. Keččini a Racid, aql-ik, lukan i tmurt i telliḍ, lukan nesɛi tamurt. Kečč ad txedmeḍ asɣar di l'université n l'Ontario. Lukan tesɛiḍ tamurt, aql-ak tesɣareḍ di tmurt-ik. Lukan i k-fkan azal, lukan i k-qudren, avec ton savoir et tes capacités, ad tesɣareḍ di tmurt-ik. Ma tella une conférence, tzemreḍ ad truḥeḍ ar Marikan, ad truḥeḍ ar la Suède, ad truḥeḍ ad sen-txedmeḍ une conférence. Mais tamussni-inek, telqay-nni n walleɣ-ik, ad tt-tefkeḍ i tmurt-ik. Aql-aɣ nerwel-d, axaṭer ur nezmir ad nexdem. C'est un peu comparable à ceux qui cherchent à faire l'indépendance de la Kabylie. Une fois newwi-d notre indépendance, ad nebnu tamurt-nneɣ, je suis sûr que toutes les régions imaziɣen ad tebɛent ad xedment timura-nsent. Wigad ur d-gmin ara wayen yelhan, ce sont des nomades. Ce sont, amek ara k-t-id-iniɣ? Awal-agi n mafia drus. Atnad, Ould Abbas-nni, qqaren akken l'ancien président, isem-is, ministre des Moudjahidines. C'est 20, 60 ans i yettɣeẓẓa kawkaw fell-aneɣ, Fransa d aɛdawen-nneɣ, tamurt-nneɣ, bla bla bla, wihin tihin, lḥurriya. Atan iruḥ, yewwi la retraite-is ar Fransa. Ad ddmeḍ akk, Belɛid Ɛebdeslam atan i Fransa, l'ancien premier ministre Ɣzali atan i Fransa, akken llan akk. Sɛan akk une double nationalité, sɛan akk lekwaɣeḍ, sɛan akk idrimen-nsen, srewlen akk idrimen n tmurt n Lezzayer, atna dihin, nekkni ad ɣ-d-ceggɛen les messages, ad ttɣeẓẓan fell-aɣ kawkaw, rnan-aɣ tura l'umma l'arabiya, l'umma je sais pas quoi. Yettɣaḍ lḥal. Bɣiɣ kan Leqbayel ad fehmen belli que les indépendantistes bɣan kan tidet, bɣan ad nawi tamurt-nneɣ, ad nexdem notre dignité. Ma tḥemmleḍ tamurt-ik, qqim i tmurt-ik. D'abord, tagi d tamezwarut. Ma tḥemmleḍ tamurt-ik, ur tettruḥuḍ ara ad takreḍ idrimen i tmurt n Lezzayer, ad tawiḍ un puits de pétrole, neɣ acu akka ttawin akk wigad-agi, wigad nitni ad ččuren lḥebs, ay yettmeslayen. Aneggaru deg-sen yesɛa une double nationalité, aneggaru deg-sen yesɛa trois neɣ quatre appartements i les Champs-Élysées, ad ttɣeẓẓan kawkaw nekkni ɣef uɛrur-nneɣ. Asteqsi aneggaru, Ɛmer, xedmeɣ l'interview, neɣ xedmeɣ tadiwinit i Lyazid Ɛabid, yemmeslay-d dakken sɛan asenfar, conférence nationale pour la Kabylie. Daɣen akken xedmeɣ daɣen l'interview i Ḥemmu Bumdin, l'RPK, yemmeslay-d ɣef la conférence régionale pour la Kabylie. Ahat kenwi ad tesɛam asenfar dans ce sens-là. Est-ce que nezmer ad tqeblem, kečč iheddren s yisem n l'MAK, akka s umata, ad tqeblem une initiative ad tili yiwet kan, anda yakk les acteurs politiques n tmurt n Leqbayel ad xedmen lḥaǧa qui va essayer de trouver un terrain d'entente commun, xersum is ad nawi les institutions politiques i tmurt n Yiqbayliyen? Acu ay d-yenna Racid, nekkni l'MAK aql-aɣ deg ubrid n wawal, nous sommes ouverts au dialogue, nous sommes ouverts à toutes les initiatives. Mais nekkini lukan ad xedmeɣ une conférence nationale, d'abord ilaq ad fkeɣ isem-is yelhan, ad fkeɣ son intitulé yelhan. Ma ad xedmeɣ une conférence nationale dans un cadre, amek ad s-nsemmi, régional, hein? Ad ṣubbeɣ akka deg ciṭuḥ, ad d-iniɣ la Kabylie c'est une région. Akka. Wacu ara s-xedmeɣ i tmurt n Leqbayel? Il y a 48 wilaya. Ad txedmeḍ talemmast, ad ddmeɣ la carte-nni géographique de l'Algérie, ad ṭṭfeɣ talemmast, ad k-d-iniɣ talemmast-nni d Ɣerdaya, ad tt-nxemmem i Ɣerdaya, neɣ d Constantine, ad tt-nxemmem i Constantine. Ça, c'est un. Tis snat, est-ce que les autres Algériens ikcem-iten wugur-agi, tuqeɛ-asen-d lmana, le fédéralisme dans la régionalisation, je sais pas. Est-ce que slan akk s wayagi? Nɛedda-d i tagi, asina gma-tneɣ Bumedyen, ilaq ad nuɣal ɣer ṣṣwab, neɛya di-sent tigi, 80-nni, je fais partie, ttceggiɛen-aɣ les responsables-agi, neɣ les leaders-agi, neɣ nettruḥ ɣer Tibisa, nettruḥ ɣer Biskra, nettruḥ ɣer Suq Ahras, nruḥ akk ar ɣur-sen, ad sen-nesṭebṭub ixxamen, ad sen-neqqar axir fell-awen, kunwi d Imaziɣen, aneggaru di-sen ad k-id-yergem. Ur ẓran ara akk tigi, ur slan ara akk yes-sent, ur sen-d-tuqiɛ ara, nutni dayen, ils sont embrigadés dans l'arabo-islamisme. Awal amezwaru akk ad k-d-ini, keččini tu es contre l'islam. Ur fhimen ara akk acu d la relation yellan gar ddin, gar la religion, akked le citoyen, ur fhimen ara, ur ẓran ara d acu-ten. Nutni ad sen-tefkeḍ un programme scolaire, wala kan ad ḥekkren. J'ai beaucoup de respect pour les autres Algériens, j'en connais beaucoup, j'en ai des amis. Kan ad s-tefkeḍ un programme scolaire, ulac di tineslemt ad k-iwet. Kan s-tɣareḍ akagi ci teffɣeḍ i ubrid neɣ d acu. Mais je veux juste partager cette idée. Est-ce que le reste des Algériens, akken llan, mni Tamanrasset, Constantine, Ɛennaba, ad nečč ad dukk aṛum di-sent, i les régions-agi, urǧin i d-ufiɣ yiwen yekkat lḥir. Urǧin i d-ufiɣ yiwen yenna-ak acu tagi lḥukuma-agi, neɣ ad tt-nbeddel, neɣ ad nexdem ayagi. Ad d-ikker ṣṣbeḥ, ad d-yawi tajerniṭ-is, ma yufa anda yexdem. Atan d Iṣeḥrawiyen i yellan i Ḥasi Mesɛud, neɣ i Ɛin Aminas, neɣ d acu, ur ttafen ara lxedma. D'ailleurs, nutni, ils ont fait plusieurs fois des mouvements de révolte. Qqaren-ak lpitrul yella s ddwa iḍarren-nneɣ, ttasen-d les Algérois akked Leqbayel, d les cadres fell-aneɣ. Et ça aussi, c'est pas négligeable. Xaṭer d tidet. Pourquoi Iṣeḥrawiyen ur ṭṭifen ara les postes de cadre dinna? Llan wid yeɣran, llan wid yessnen. Parce qu'il y a du racisme. Nukni qui allons du nord, nous créons des différences. Nukni i ten-yettmarginalizin. S tidet. Puis lukan nukni s Leqbayel aussi i yesɛan, nesɛa, bien sûr, ahat nutni d-ndécouvrir, ahat ur neẓri ara. Tu n'imagines pas, keččini taddart-ik a Racid, neɣ nekkini taddart-iw, ad ilin dinna les chantiers n diamant, n ddheb, neɣ lpitrul, ad d-asen akk wid ad ttmeslayen s taɛrabt dinna, keččini arrac taddart-ik, tiḥdayin n taddart-ik, ur ttafent ara lxedma. Ad terfuḍ, ad k-iffeɣ leɛqel, parce que usan-d iberraniyen, ččan aɣrum i tmurt-ik, ur tezmireḍ ara. Mais pour revenir à cette conférence nationale, ilaq acu ara nexdem s la conférence nationale? Atan newwi-d, atan a sidi, atan a sidi, ad tt-id-nebdu tagi, temsalt-agi n l'autonomie. Azekka ad ixdem un décret Tebboune, azul fell-awen, attan l'autonomie n tmurt taqbaylit. Qu'est-ce qui va se passer? Ay d-rren xemsa neɣ setta liwali, ad ten-id-rren, isemḥen wid i d-iswalin TQ5 d icikuren, am liwali-agi n tura. Ad semɣin ẓrudya, ad d-ikkat ugeffur anda sen-ihwa, anda sen-ihwa ur d-ikkat ara. Ad tuɣal plus grave que maintenant. Nous connaissons des pays qui ont ces autonomies. Même dagi, ad neddem l'exemple du Québec. Il y a 2 ans, asmi, ad kan wagi d tazzla, xaṭer ẓran-t akk medden, melmi yuɣal François Legault, le nouveau Premier ministre. Ça fait 2 ans et demi, neɣ 3 ans. Sa première conférence, yenna-as ad nexdem un système financier, ad nexdem un système d'éducation, ad nexdem wihin. Ur ɛad yuli wass mi s-d-yerra le Premier ministre du Canada, yenna-as, doucement, là, respire par le nez, tu es en train de dépasser tes prérogatives. C'est ce qui va se passer, nekkni, lukan ad nawi l'autonomie. Ils vont nous imposer les mêmes programmes scolaires parce que ça rentre pas dans le cadre de l'autonomie, c'est un programme national. Ur tesɛiḍ ara un contrôle sur la police, ur tesɛiḍ ara un contrôle sur l'argent, ur tesɛiḍ ara un contrôle sur l'armée, ur tesɛiḍ ara un contrôle sur la douane. Ur tezmireḍ ara ad tesɛuḍ un port i Tegzirt, un port i Uẓeffun, même tesɛiḍ-ten. Même tesɛiḍ-ten. Ayen ad ikecmen idrimen, atnad. Ad ddmeḍ l'exemple, le port Uẓeffun, il dépend de Sétif. Sṭif ur tesɛi ara akk lebḥer. Ad tcenčuḍ acebbub, ad ddmeḍ akka, ad t-tcenčuḍ. Sṭif ur tesɛi ara lebḥer, mais elle contrôle le port n Bgayet. Même akka tura ur rwin ara, Qqaren-as le port n Bgayet, ilaq il va être contrôlé par Constantine. La Sonelgaz, a Racid. Ay d-nernu un exemple n wayed i ssneɣ mliḥ din i xedmeɣ. La Sonelgaz-nneɣ, nekkni Tizi Ouzou, nous ne dépendons même pas d'Alger, nous dépendons de Blida. La Sonelgaz n Bgayet, elle dépend de Constantine. Il n'y a aucun directeur ameqqran di tmurt n Leqbayel qui n'est pas envoyé d'en haut. Et la majorité ne sont pas des enfants du pays. Rnu-yas, Sonelgaz n Bouira, elle est contrôlée par Blida aussi. Ad d-tiniḍ Bouira, anwa ur teqreb? Teqreb Alger, teqreb Tizi Ouzou, teqreb Bgayet. Pourquoi s-teqqneḍ keččini a Blida? Donc, ma nebɣa timucuha-agi, je respecte beaucoup wid yettḥewwisen, wid yettnadin ɣef l'autonomie, mais ilaq-asen ad xedmen belli le MAK, tamsalt-is tamezwarut, yettxemmim ad yexdem l'autonomie. Uqbel ad iruḥ ɣer l'autonomie, le MAK, Ferḥat igi d imeddukal-is ttḥewwisen ɣef Tmazɣa, mais rẓen-d wanzaren-nneɣ, newden nesṭebṭeb, nesṭebṭeb, armi d-nufa iman-nneɣ weḥd-neɣ. Donc, écoute, ad uɣaleɣ temsalt-nni, win ay yečč lebḥer, ma yečč lebḥer yiwen, ma iɣleb-ik le poids, iɣleb-ik netta i iǧehden, kečč tu es faible, tu prends une femme neɣ une gamine, et la plage, ad twali argaz-is yečča-t lebḥer, s wuzan sin iqenṭaren, ur tezmir ad t-id-tekkes, mais elle peut faire autrement. Tezmer ad tessiwel i les maîtres-nageurs, ma tessiwel i wid yettɛassan lebḥer, tezmer ad t-id-tsellek wergaz-nni-ines. Mais ma tḍegger iman-is ar lebḥer, ad tt-yečč. Et c'est ce qui va arriver, ma nexdem akka. Fédéralisme, ad nuɣal ar temsalt n fédéralisme. Est-ce que les autres, d wid yettmeslayen ɣef le fédéralisme, avec tous mes respects, ahat tesɛam vos raisons, mais est-ce que wiyaḍ, les Algériens nniḍen, slan s temsalt-agi n le fédéralisme? Si tu veux parler du fédéralisme, pourquoi tu veux parler de ça en Kabylie? Ruḥ meslay i Constantine, ruḥ meslay i Wehran, ruḥ i Ɛennaba. La Kabylie, elle est prête, elle est ouverte, elle veut juste changer ça. Elle veut être dans le giron de la production. Elle veut sortir de la misère, de la misère intellectuelle, anda nettwali arraw-nneɣ gezmen lebḥer s teflukt. De la misère-agi, ad txedmeḍ dans une société, teẓriḍ belli ça ne produit rien, ça ne sert à rien, et c'est un salaire de misère. Ccix n lakul, il a pas un bon salaire, yesɛa axxam, yesɛa les moyens d'avoir axxam. Ccix n lakul, un universitaire, yesɛa ṭumubil. Je connais un professeur, atan nna, as-iniɣ azul i winat, i Muqdad Boualem. C'est un très grand physicien. Il enseigne à travers le monde. Axxam-is d netta i t-yebnan. Wagi d yiwen sur des milliers de Kabyles. Je vais pas dire d'Algériens, xaṭer ugadeɣ ad d-iniɣ des erreurs, ur ten-ssineɣ ara. Wagi d taddart-nneɣ, ssneɣ-t, d lǧar n taddart-nneɣ. On a des chirurgiens, on a des médecins dans des hôpitaux. Tameddit ad d-yettawi tiberwiḍin n ṛṛmel, ad d-yettawi n i igezzmen la ferraille, au lieu de le laisser, de l'aider à faire sa profession, ad isauvi imuḍan-nneɣ. Donc, tout ça, c'est ccɣel n tcekcuka. Kamal, ad d-nawi timunent-agi n teqbaylit, c'est une question de temps. Mačči, c'est pas le MAK qui va gérer, c'est pas le RK qui va gérer, ce sont les Kabyles qui vont gérer. Ce sont des partis politiques authentiques kabyles, dans toute une diversité qui vont gérer. Sauf que les barrières, ad ilint autrement. Les barrières, il n'y aura pas de barrière linguistique d'abord, puisque ad ɣren tameslayt-nneɣ, ad ɣren les langues scientifiques, les langues qui ont de la technologie. Ad tili la liberté de pensée, la liberté d'expression, ad tili la laïcité, tameṭṭut ur tt-nettḥasab ara, c'est une mineure. Nesɛa-ten, même dagi le Canada, même i Fransa, même i la Suède, nesɛa des Kabyles qui considèrent leurs femmes comme des mineurs. Parce que ččuren-asen-d aqerruy-nsen s taɛrabt i d tineslemt-nsen. Ils ont perdu leur kabylité. Truḥ-asen. La guerre d'indépendance, tamurt n Leqbayel xedmen s yergazen, xedmen s tilawin aussi. Vas-y, a Racid, semḥ-iyi. Bɣiɣ kan tili taḥawact kan tamecṭuḥt ɣef tmuɣli n Ɛmer, yettmeslayen s yisem n Lmak, dagi di Marikan Ugafa. Ad k-ǧǧeɣ kan tura Ɛmer, ad t-id-smektiɣ, isem-is Ɛmer Umecqan, s yisem n temhersa tafransist, Lekḥel. Donc, ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru, Ɛmer. Awal aneggaru, d'abord, ass-agi, ad sen-iniɣ tanemmirt i toutes les sections et coordinations de l'Amérique du Nord. D'ailleurs, à partir de la semaine prochaine, ad s-nbeddel isem, ur s-neqqar ara kan l'Amérique du Nord. Ad s-nsemmi Amérique, axaṭer llan wid yellan l'Amérique centrale, l'Amérique du Sud. Donc, nekkni aql-aɣ d imenfan, nekkini ur ḥsibeɣ ara iman-iw d immigré, kan qqaren d azimmigré, aql-aɣ d imenfan. Donc, tadukli-nneɣ ad tesdukkel akk iɣriben yettidiren i tmurt n Marikan, mačči d Marikan ugafa, Marikan akken i tella akk s timmad-is. Acu ad d-iniɣ, ad sen-iniɣ ass-agi tajmilt tameqqrant i wid n Chicago, wid n San Francisco, wid n Philadelphie, wid n New York, wid la province du Québec, i d-yerran tiɣri, smektan-d azekka, azekka akka tura i tmurt-nneɣ déjà d azekka, le 14 juin. Le 14 juin, d ass aɣlan aqbayli, ass ideg arraw-nneɣ, yessi-tneɣ, ruḥen di tmurt taqbaylit, tmurt n Leqbayel, ruḥen-d ar Lezzayer, imir-nni mazal akken i ɛeddan iseggasen akk yezrin, mazal nettargu, neṭṭammaɛ, nesɛa tamurt. Ruḥen-d s ifassen d ilmawen, ruḥen-d wwin-d tiwerqtin, uran-d deg-sent nettḥewwis izerfan. Yernu ur ttnadin ara Leqbayel asmi d-usan akkenni 2001, ur ttnadin ara izerfan i tmurt taqbaylit, ttnadin izerfan i tmurt tazzayrit, akken i tella i ddunit. Akken akk llan, ad teṭṭfeḍ di Tamenrast, ama d Ɛennaba, ama d teṭṭfeḍ akken, ama d Arezyu, ama d Wehran, ama d Tamenrast, ama d Alger. Leqbayel-agi, ils ont eu la conscience, usan, ruḥen-d pacifiquement, ttɣennin, wwin tigiṭarin, tiwreqtin, istiluyen, ssuturen izerfan i ugdud akk, ur d-nnan ara kan agdud aqbayli, ssuturen tamaziɣt, c'est notre identité, ssuturen les droits élémentaires, c'est des droits primitifs, ad nini. Ssuturen ur nesɛi ara aman i tuddar, ur nesɛi ara iberdan, ur nesɛi ara trisiti, ur nesɛi ara lakul yelhan, ur nesɛi ara la médecine yelhan, d ayagi ssuturen, l'Algérie teɣli-d fell-asen s rṣaṣ. Plus que ça, l'Algérie tmeḥq-iten s les autobus-nsen, tmeḥq-iten s les engins de, tḍegger arraw-nneɣ, tḍegger-iten ar wasif. Ur ṛwan ara akkenni, ur sen-fkan ara même pas une chance. Cadden-asen ifassen, iḍarren, rnan-asen tickaren n ssiman, ḍeggren-ten ar wasif. Ça, c'est pas du cinéma, c'est pas des images de la télévision, c'est la réalité que nous avons vécue. I d leɛrur-agi yeṭṭfen tamurt n Lezzayer. Donc, ass-agi, ad d-iniɣ tajmilt akk i wid ur nettu ara acu yeḍran i 2001, 2002, tajmilt akk i wid ur nettu ara, i wid ur nekni ara, i wid yecfan ɣef wacu yeḍran yid-neɣ. Nous n'avons pas, meḥsub ma ad d-iniɣ ur necfi ara, ce n'est pas dans un sens de revanche neɣ de vengeance. Wagi nniɣ-t-id, ilaq ara ten-nettu, mais wid ixedmen akk tigi, que ce soit les acteurs principaux qui ont tiré sur nos enfants, que ce soit les commanditaires, que ce soit les députés, que ce soit les ministres, que ce soit le président, le président des Nawaz Francis, le bâtard, Bouteflika qui avait cautionné à cela, ad d-yas wass-nsen, mais wass mmuten, nous allons les poursuivre et les traduire devant la justice. Kun ad teqqim ddunit, kun ad nemmet, ad mmteɣ akken, ad mmten wiyaḍ irkelli. Mais ayen yebɣu tekk-it ddunit, wagad-agi, ils vont le payer, ils vont le payer très cher. Ad xellṣen nutni, ad xellṣen warraw-nsen, ad sen-d-teggri warraw-nsen. Parce que ma ay d-tban l'histoire ar wudem-ik, mi ara d-teffeɣ i les journaux, baba-k yella d aǧadarmi, neɣ yella d lqayed, neɣ d lministre, il a donné des ordres de tirer sur des enfants, ur k-yetthenni ara leɛqel-ik. Et puis, ismawen-nsen ad ten-id-nefḍeḥ akken i llan, akken fkan afus, akken sekkin, ad tt-xellṣen akken yeḥma lḥal. Atan wacu sɛiɣ ad t-id-iniɣ. Tanemmirt a Ɛmer. Veille du 14 juin. Tanemmirt a Ɛmer, u tanemmirt mi ɣ-d-tesmektaḍ akka deg wass-agi, 14 n yunyu, 20 iseggasen akka yezrin, seg wasmi i d-ṣubben Iqbayliyen qeccuc meccuc, seg idurar, si Ǧerǧer, si Vallée de Soummam, si yal tama n tmurt n Leqbayel, usan-d ar Lezzayer tamaneɣt, i wakken ahat ad muqlen amek ad bnun tamurt n Lezzayer akken nniḍen, maca teffeɣ tanga mxalfa, d asmekti ihi, wala tebɣiḍ ad ternuḍ awal a Ɛmer? Awal-iw kan aneggaru ar tyemmatin, ar ibabaten, wwin warrac n teḥdayin i wwin ar lḥebs akka tura, i yellan i lḥebs depuis longtemps, Ǧamal Azaɛim yessaweḍ 2 iseggasen, Lwennas Ḥemzi yessaweḍ 10 wagguren, i d warrac n win, ama n Uqbu, ama n Bujimaɛ, ama n Bgayet, ama n Tubiret, i d wid imi d-ɣeḍlen allen-nsen, i d Sufyan baba-s i wwin, parce que wwin-t, iruḥ ɣer ṭṭbib ad d-yeswan iman-is, yufa-d di lḥebs. Ur zmireɣ ara akk ad d-adreɣ ismawen-nwen, twalam aytma, a tisetma, zik-nni yella kan Ǧamal Azɛim, neɣ yella Walid Neqqic, yeshel ad tecfuḍ fell-asen. Tura la liste attan teččur, akka tura llan ahat azal n 55 i yellan, akka tura ttraǧun amkan-nsen ad ruḥen ar lḥebs. Je vais juste ajouter quelque chose. Nous avons ouvert des dossiers avec Amnesty International des États-Unis qui a fédéré plus d'une vingtaine de pays à travers le monde qui se sont sensibilisés avec la cause kabyle. Timura-agi irkelli, avec les départements d'Amnesty International, timura-agi, atnad xeddmen en fédération avec Amnesty International des États-Unis, les dossiers-nsen atnad wwḍen ar wanda i ilaq ad awḍen. Wagad akk les responsables qui sont en train de pratiquer cette injustice, i d les commanditaires-nsen, i d icyaten-nsen ukli, ad d-yas wass-nwen, ad yuɣal asentu ɣer tmurt, impossible ad ffɣen. Ad ffɣen, ad ruḥen ar Tunes, ad kecmen ar lḥebs. Ur ttruḥun ara Fransa, ma Fransa, ad tini teshel i Fransa. Ar Lmerruk, neɣ ar Tunes, neɣ ar Tcad, neɣ anda i zemren, ad d-yas wass, et c'est un proche avenir. Dans quelques mois, ad sen-tt-id-neɣleq, ur zmiren ara ad ffɣen. Aniwer i zemren, aniwer i bɣan ad ffɣen, ad teffeɣ fell-asen Interpol, ad ten-awin ar lḥebs comme des voyous qu'ils sont. Ils sont des voyous. Bac ad tawiḍ yiwen ar lḥebs, parce que iruḥ ad s-yerr wid-agi, win-agi, ineggura-agi, ruḥen ad s-rren tajmilt i Masin Uharun, ad t-id-smektin asmi yemmut. Masin Uharun, lukan ur t-wwin ara lḥebs pour 20 ans, lukan ur t-torturin ara, lukan ur s-sserwan ara aman n ṣṣabun, mazal-t ad yidir, mazal tura ad yewweḍ 70 iseggasen i tudert-is. Ce sont les conséquences. D ayen i d-iɛac i Gwennat i lḥebs, i les juges n Waɛraben i t-yenɣan, i t-yewwin akkenni. Ruḥen warraw-nneɣ ad s-rren tajmilt, wwin-ten ar lḥebs. Tagi, ma yenna-t, ur zmireɣ ad d-iniɣ ad citer un pays, ahat ad yeffeɣ leɛqel, llan wid ad tt-iḥesben akken nniḍen, mais ulac anda tella i ddunit tagi. Même lweqt n Hitler ur telli ara tagi. Un prisonnier, win i d-yemmuten, yemmut di lḥebs, ur zmireɣ ad s-terreḍ même pas tajmilt. Donc, ad d-iniɣ kan, mes pensées, toutes mes pensées, tiktiwin-iw, atnad ar imawlan, ar imeḥbas-agi tamezwarut, ar imawlan-nsen, ad ten-ḍemneɣ kan s notre solidarité et tout le travail que nous faisons, ur nḥebbes ara arma ffɣen-d, yerna asmi ara d-ffɣen, wid i ten-yewwin ar lḥebs ad ttxellṣen akken yeḥma lḥal. Tanemmirt a Racid. Akka, akka, uɣal nekni ttxemmam-nneɣ ad iruḥ yakk ar twaculin, akked imeḥbas, akked n timunent, akked imeḥbas yakk n tektiwin i yellan akka di leḥbas udabu azzayri. Nessaram am wass-agi lbaṭel ad yekfu. Isya nemlil deg wudmawen nniḍen akked tmuɣliwin nniḍen ɣef tefranin-agi, ad d-asen daɣen tiyaḍ ɣer zdat. Ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.